صدق الله العظيم إذ قال: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير هو على كل شيء قدير. وسورة الأنعام. أولا، أحييكم بتحية أهل الجنة وأهل السلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambushiriyeni Djumwa Mubarak hanyu wontsi pia, ba ngapvo wanama watukufu wendji, rilo na maha miraru pvanu, haina djumwa pvo tasi, wotsonipvesheya post za unibushiriya Djumwa ndjema, apvo nge ngamwadjibu i'lan public ya uka jazakumullahu khairal jaza. Pvala mi hamba ngamdjwenda na undru wewe mna posto mwema pvangu udjiswe ni mwereni. Eka ndjashinda nafanya, sha ifo nimtsaheni samaha. Au moins de reconnaissance yahe djitihadi yahanyu, haina tasi mribushiriye Djumwa ndjema, Mnyezi Mngu ngudjo mlipva nindro, yarinike fi'lan kheri, yarikubaliye ze dua zahatru riziombao harumwa usiku hama lelo. Ha upase harumwa upande mrwadji, ces deux, trois derniers jours, la tension était un peu tendue. Pourquoi ? Haina mndru ngutso amba namzire ntsi, namzire ntsi, sha kapvatsi ya essayer ya djimete place ya uka ngawe na mshe, ngawe na wana, ngawe na famille. Watsoona wandru, watsungo hamba ndrongo kadha, kadha, kadha. Apvo nge apvo tsodaza, o rentsi, sha ngapvo wandru pvokayao, ngwatambihao bavuni pvoko kwatsi hama ndami. Donc, il a fallu wandru wanu waredjezo ze place ni hapvo. Wandru wanu walele sawabuliwa. Wakahwenda na utapala hama owana mbuzi wa hama. Apvo nge, owandru waka hunu pia watsezwa sheri. Ni mnambwa mumbeni weye yadja hachafuka. Apvo, amwambo de namna yo sha pvo pia, aro wa Mbeni ra haina pvahanu, mnambwa weye aka utapala, yana uchafuka, utufu mwoze itima zima kamisa. Halafu, haina mndru nadjuwe kana nono, wanu kuna udjo uteza, dawe namna, ndini, wende wateze dawe na mndru udjo hunoka. Yapvo ika obligé. Yamba wewe wenyi, wenyi na mtapili weyi. Parce que eke mndru abuliya inyama, shintsi wa mangedjore mwa bali shitamba zwalile haha. Eka tezeo le fasira, parce que kananga udjo buliya tezeo, ya tezeo, ya tezeo, wandru pia wotsi sawa. Yapvo ntsina yuda zani lale. Ha? Kikona tira mwende wavurize suspense ya ukana ngapvo mndru yafanya djau. Nami ngamduzuo meki heta habu wayihiba. Ngamduzuo o Wakomori warengao le fudjari linu wamenyeze swala zahatru. Ngamduzuo régime ya kamili. Halafu, apvo ro meki, ro Azali, ro wandru waikaya ngwandzo msadjadja. Apvo ngwatsukandza wanikaushi wambe na mwabedaye, na mwabedaye. Pvangu ndaze nilale. Eka tsi ndaze, emdzadze wangu ngudjo kubali, eka Aisha mndru wa mwanesa, emwana mshe wangu ngudjo kubali, emndru mshe wangu ngudjo kubali, owana wangu ngudjo kubali, namna, kwana ukubali. Apvo nge mndru nadjimete place randzi nge yadje ya doto wazwe leçon. Namtsozi randzi, namtsozi randzi. Hayi, nge namwende mwafunge mbwa ilo ndziani tseni do tambisha wandru. Ba ngapvo wadjo ivondesa, ngapvo wadjo itsindza, ngapvo wadjo ilema mzinga. Ebo muyelewa kamdjaelewa. Katsozi randzi pvanu ngaridjuwa mndru ngambo tsi ndawe. Zo ndapvo. Asonda nyi wandru washe nyinyi. Nyi wandru washe nyi na harara. Nyi wandru washe nyi na harara. Yapvo ntsina udjuwa. Ba inge twira muhamba. Parce que ngamwambo twiram du calme. Twiram du calme. Kamakini atartibu. Ba uwono katika utsasama hapvala hauhustehi. Sha, relax toi. Kamakini parce que una barongo, tsikada mi na mndru rielewana. Eka ipase couple hangu imenyehe. Eka ipase wanizaya wanilapve. Eka ipasa djau. Apvo tsirenge, sha pvo ntsina usauver mndru yatsimba nayi, nende naranganye famille hangu. Pvale nge tsi ndapvo hamba pvala. Enge tsi ndapvo ola kiko ya hamba. Ha. Emafitina ngayo mendji, emafitina ngayo mendji. Owapvuwa wandru kwa wendji. Yapvo ndjadje ndaza nilale ndesiuha. Emndru mshe wangu mwovu, hawo mdzadze hangu, hawo wanashe hangu, wetambia welanda, welanda, welanda. Ika obligé nunduwe, apvo nge yapvo eke tambe namna iyo, enge ukana famille bo twiramu, ila tsi namna udjo réagir. Wewe kudja djo réagir ya madami. Apvo nge yapvo, hestehi ukoni stehi, ngamwambio ukana du calme. Du calme bo twiramu. Kiko. Wakati wa unishiyao sifu, monsieur le négociateur, udjoka we mnambwa ya surumene, hadjo wangu teze wandru sheri. Hateze sheri, tsi ndo rindinda shao. Mohamed Chafion Ben Sharaf. Hateze sheri la arifu. Kapvatsi mndru unu yatsumteza sheri. Utsidje public, udo mzimbisa no amba ukana monsieur le négociateur ngwana maadui wendji. Non, faut pas parler comme ça, bo Kiko. Ambe za kweli, wambe ukana, attention. Tu déconnes. Cet enfoiré, il faut lui dire que tu déconnes. Ili ya rengele, we mndru wa kweli bo Kiko. Ha, ngaridjula nao, ngarirambula nao. Emana utsuwambiye mna imbécile wa ihindi ya ukana, du calme. Ahupara ngwandzo ya undru ya hutowa ndrongo, kudjatowa. Harudi hamba ndami, hapara Twiramu, Twiramu hamba tsi fahari, harudi hamba ndami. Yapvo ila tsipare, awu ya tsike ndile ule amba kana ebu mtukufu, mtukufu hindri. Utsudjona imbécile nge manka ule mengu pia respect. Halafu udjo amba kana mtukufu, mtukufu. Yo tsi nde namna bo Kiko. Mrégler. Mrégler en privé. Ya tsidje namna ila. Haufanye direct dawo na Twiramu. Mwambe ukana attention bo wa Komori. Ngamwandzo nidjuwe, parce que emndru weyi hatsongeza ngarivumbulao hayina wakati. Pvanu eba na bo Twiramu vumbulao. Dawe na Kiko, mvuriza suspense. Ngamina maadui na mi ngam assumer, ya ukana ngam mwana mbwana. Yapvo bo mwana mbwana. Na mfanye direct mwambe kana négociateur ngwana problème. Riwambiye ukati Fahari, toujours ngotsodja ufanya djau. Ngedjoka utsongeza hata Fahari kana, idjoki riambe, ah, baba sanga mambo. Parce que mimi, ndo ukozo mathalan. Au mimi, nde famille yangu wakoza. Mimi ntsukoza. Parce que mimi tsamba wallahi, ntsu mine kamdjo lapizwa hata yo Suleiman. Yapvo, mkana rukondraro. Tsina haba mwambe, msitiri mndru, ba mimi hata pvangu ngamdjo msitiri. Mimi, il faut nimsitiri, nimconseiller. Sha pvo nyinyi, na mrongoze, emnabuzi ya shafuka weyi. Ukana ha, pvala uripara uruzisa, ruhambia ukati ndaye, halafu ngodo wafanya, pvala kwa uruzisa za bari. Nge pvala ngera mba ndaye udjo amba hindri. Ukora mba tsi ndaye, onde hwamba ndaye. Urudi engera mba tsi ndaye. Halafu rambiyo o wana masusu wayili. Ngapvo ulo sud ya Marseille yo, ngapvo ulo hunu. Waudu wapvuwa, ushawo mafitsi. Rasi ya mkana atola la botasa djuha. Zirenti, zirenti. Ulala usiku hada one mndru mme ne mndru mshe. Wambiye mndru adji ya ukana. Ndaza zirenti pvandru kwadjoka tsi ndawe. No, sha idjokire mwana ike ngutambiho. Tsimtoleyani aya, ولقد نعلم أنه ليحزنك الذي يقولون. Yo ukiri ke ngutambiho. Mimi ntsutambiho. Nge mwana mshe, nge mndru mshe, nge mwana, ngo wandzani wangu. Ngwadjoka dje. Idjokiri wambe ashe wo inda. Yapvo. Eke situation hama inu bo Twiramu udja ngo djibu, ngawe na haki wambe, bo mwana mafasha, itsi kama ngo shangazo. Calme. D'accord? Ngandzo wende ha tartibu. Tsifanya nayi, wamba kana djau, wakamdu, tsitsaha samaha en public. Il a des respects hangu nawe, sha kuna uto udo mba djau, parce que, eke zo ndo dja indini pvanu, tsina utsa uwele daho langu liri, kila mi ne famille pia, nende narenge mndru enda tsimba nayi, ndjeni pvahizwa mimi. Emnabwa ola, utsina hindru eka nika mndru, eke mnabwa ola dja ngumbo, ngena mumaîtriser nyinyi. Mkuhadisi da nyinyi naye. Na mumaîtriser nyinyi. Siko tsola hamparani, hauzisa, hamparani, hauzisa, hamparani. Yede mbapvi nakandza nambe, o wambao, namzirenti, namzirenti, apvo tsikandza niwarengeze zize yapvo. Halafu wandru warende, haina mahala wa tungo nda upvira, nda tema djuo pvira wenda zao, wandzo ike pvala ngwandzo wamenye wandru, uwo Mnyezi Mungu yamtukuza nde aya inu pvanu, kapvatsi djo shinda mmenye. Uwo Mnyezi Mungu yammenye, kapvatsi djo shinda mrengeze. D'accord? Apvo nge apvo tsikandza nimwambiye, bo mwana ma Twiramu, kamakini, udjitartibishe, utulilie roho. Ba ngamwona wandru wendji kwamba, namvumbuwe. Parce que Fahari, affaire inu mvumbuwa wandru, wa marugo rawera Kiko, mwambe atsi ndaye, ne embuzi inu idjwa nge tsukandza ikenda nge tsuko para wandru. Yapvo wandru wa Azali, o meki, mafudjari, watambiha oneze ya kweli zambwao. Ngwadjo yendza wende wa, enda benda, enda siya djau. Ah, siya djau. Uro wakandza walolo, watsulolo, ro waka, waka utsaha mapesa, ro wadugo, ro umia wandru mapesa, ro wakulwe maya, ro pia ngwadjo wandza ikibala, wabenda, mabenda. Enyo kedjuka urenda. Oko, pvala hammenye nyinyi wayili. Si vous êtes très conscient, pvala hammenye, parce que mli amini, ngufikiri kwani zi amini zila za ndrabo. Nade mani, apvo nge wewe, bo Twiramu, wewe huvuriza ndrongo. Apvo ike ngapvo utungu, wonde ami. Kenga wa utungu, wenda mi. Ok, du calme, je te le dis. Ntsina hamba mvumbuwe mndru. Ntsina hamba mvumbuwe mndru. Djabu kana tsidjo djuwa uzamba eka ipasa djeri mana, ridjo mana. Sha il a fallu. Il a fallu. Ya ukani wonese, wangu, nionese itriso. Il a fallu nionese itriso. Embwa ila kena ida yado, umbia wandru namna ila fikiri kaina pvanu idjo enda. Sha na itsengele mahala ridjo kaya dje iwone. Na itsengele mahala ridjo kaya dje iwone. Boko ya do djenda msubuti na upa 50, ina pa 50 nune le gona ya wone. O wenyi embwa ngwadjo uifunga, au ngwadjo urenga pinda, au iparisa. Awe izo nde risala nipveha pvanu. O wenyi mnambwa, na waifunge, au ngwadjo urenga pinda, ro iparisa, uka ngaridjo uiwa. Sha mndru kana eke mndru adjuwa mwona ngudjo twa mbinguni. Eke mndru adjuwa mwona ngudjo twa mbinguni. Halafu wana masusu walo dingoni mwahe wapara upiya. Uka, enge mkana akili wala tsi ndo mwadjo mruma. Mdjo tsa mndru yadjo kana akili. Enge mkana akili, wala tsi ndo mwadjo mruma. Haina mndru ya udjo amba, "Iketa, kata, ya, utele, baninga ni temba, baninga ni dja, baninga ni dja." Inde dini ira isoma pvanu de mani ya mlo yapvo. Sha mndru enda mwarenge mabubu yo hanyu neze kaba mzishe mndru wakaka mndru adjo enda pvahanu tsene ze ndrongoo djo mwamba nizo zi djo ze dalili. Mi ntsina hamba dje mndru fumu ola, mna buzi ola. Ntsina hamba mada mimi. Mimi ntsina hamba mada. Mtsidjo djitromper na adversaire. Aye mna buzi ya nadzi wa, uye, utapale udungo umba na pwana ziro bwe. No, no, nende ya tsawana kana nga yo ya do atezi za shatsina mi. Au ya dje ba ile dji, ngena dje ba la pvatsuka ondro idi, ya, ndoka ya tiyaona. Tsishiya mamangu mtukufu. Nema. Tsina ugashevi. Harumwa izo ala mitsono za mauka. Owandru wokoke wafu, wenyi kwana uwaliliya. Ati paradjana. Ati paradjana mndru. Ana pvokana wanu mdzadze wange na uwa. Andja uwa de Mnyezi Mungu nambe udono apvahiziwa. Mndru mshe atrawa. Zebile zise sawa. Mdzadze wangu mfumbuni yanipara pvanu hamba. Ola mna buzi yashafuka. Mna buzi yashafuka. Ngurumwani wana masusu mbelele dja. Sidja wanu kwaduko mwamba idini. Ubretse ba ola viridu. Halafu ngawe yanipara tsena hamba. Ebidi risome itima ya saya. Kati iyo. Yala mwe yashafuke yafe, ende yadjitru pareni yaremwa ni gari. Allah, ngapvo yamba enda some itima ya saya. Yo ngudjo djira harumwa autoroute ya. Zina zibi zinu. Leo perruque. Leo gona. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم لا عرض علي. Apvo nge, izo ndizo nakahandza, baada ya bani zadjiri tsena, kamtsirati, kamtsirati, kamtsirati. Tartibu, ha? Be udjo rendwa nayi, eke ngwandzo udjo udipva nayi. الجزاء السيئة سيئة مثل. Erreur tsi nde yahe emna buzi yashafuka, wandru wamtrawa piya. Erreur yaho wamtrawa manani. Sha wala mi ndjaka udji pvala mimi tsikahandza nionese. Mi. Apvo nge yapvo enge waka solution yo yadjoka niyo tira muna dovi. Kwana hamba, kwana hamba, ngena mzingare mna buzi we mwambie ukana, pvanu kwandzo rugo hindri. Izo nde za lazimu watukufu. Upande wa pvili, ka adatina, uka inde mbwana ra, nika nira ringa miadi usoni mwa Mnyezi Mungu. Azali hende Fumbuni tsena, yende yatore. Ngammonao nyi wandru wa Azali, hadjuha tsena hamba, ngwendo Fumbuni, hende haka utoreya. Enyi mafundi mfanyi hadje nyi wandru mwaka umreseve mwanadamu weyi. Emfanyi hadje nyi mafundi mwamreseve encore une fois. Ngapvo wanafiki wadunga bakana sontsi piya. Eka ngapvo kheri, eka ngapvo kheri Mngu naripve victoire. Eka kapvatsi kheri Mngu natsiripve. Izo ndizo mimi ntsu hamba mimi. Eka ngapvo kheri yahatru si wa Komori Mngu naripve victoire. Eka kapvatsi, Mngu narinike zindrwadji. Sha izo nakandza nambe. Eka ramba santé publique au nationale, éducation publique au nationale, équipe nationale. Izo zontsi piya, izo zahe État. Apvo nge apvo karina udjuwa unégliger zindru zontsi piya, djeri forcer wandru kampaka djao. Mngu narinike kheri, bayi ompira unu kodjani uwa, kodjani uliliya mndru, kodjani hibiya. Sha ndo wanadamu basi, apvo ngarimwambiya ukana namwangalie zinu, mwangalie zinu, mwangalie zinu. Namwangalie santé, namwangalie unono, namwangalie omsomo, namwangalie amani, namwangalie ile dima, namwangalie ulozi. Iyo nde mbano kusisi basi ridemande wo watukufu. Yapvo, que le meilleur gagne. Mais bien sûr, nous allons souhaiter notre équipe la victoire. Watsuka uyelewa, wayelewa izo zahao. Autre part, nge lazimu iyo mdjoka nyi wandru mdru kwamba kana ompira unu ndo ene ntsi kamili, djau, djau. Na mdru atsukoza politique. Na mdru atsukoza politique. Sha nyinyi, mdiwaza ukana we ingodo msirini. Ende harenge mikiro na mnera voti na mfanye djau bari shanshi. Mwishiya djana izo yakamba djana harumwa video tsayo yakauzisiwa ne wandru. Kana riinvestisse piya, uinvestisse harumwa hindri bo Azali. Uinvestisse harumwa hindri. Uinvestisse harumwa hindri bo Azali. اتق الله. اتق الله حيثما كنت. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. وخالق الناس بخلق. Apvo nge mtsi forcer wandru wandze zinu. Mforcer wandru waenge zinu. Eka leo ngamwandzao ridunge mpira, nano msomo, nano unono, nane mahakama, nane ledima, nane ulozi, nane madji, na izo zontsi piya. Ngarelewanao. Sha kamna udjuwa mtsudja mtsurira ngo, namdjeri piya basi wandru wadzima. Sha ola ye, ula wa kutsina haja naye wamsaidiya. Ola atola hazini kutsina haja naye. Sha namdjeri tsanganye piya riremele koti. Nge mana ritsotsanganya harada iliyo wa ula wa hindri. E mana ritsotsanganya harada iliyo msomo hindri. E mana ritsotsanganya harada iliyo watola mhazini hindri. E mana ritsotsanganya ratsahe midji yatru yatwa mwenje, yatwa madji, yafanye zongo hindri. Ilo suala la ukani muziseni nyi mwambao, leo veri piya. Nge mana ritsoamba leo msomo no wene piya hindri. Ele leo mana ritsoamba entsi yene madji piya hindri. E mana ritsoamba leo, e mahakama yake haki hindri. Owedzi wanu wahibe dhahabu na zinu piya. Izo tsi mwambia ni randzi yale ukana. Ilo daba, tsena daba, tsena daba la fataha, e mndru boko, ngukubali uka Komori, ila ntsi ya, ilo na la justice. Tsi monesa ne mafoto hata tsi lemewa. Wanu wandru wenda mndru daba, sha mndru katsirende daba waye. Ike kweli affaire ndziro amada ile ritaru ma problème yentsi. Owabushiwa ruona ukasi tsi wanadamu. Ha, eba nuwe ili tso saidiye mafujari yanu tsa wanu. Wende waka wanu kwa sukori tsimba nayi. Enge ngamdjo shibushi tsi djwamba ne zimpareni, bo wendza shonga, ba mwamba we mwanadamu ngamfanyo hazi nda nyi naye. Soyi, pvanu ye ngutsu ngumwangamizweni. Kapvatsi mndru wala utsofungwa harumwa wandru wawo muhimu pvala. Watsofungulwa piya. Halafu watsahe mba marentsi, iyo ndiyo wadjo ifunga. Wadjo tsamba iza marentsi wazitowe fidiya. Sho wana wahe wala wafungwa. Halafu mndru apaka nyinatsi. Na bo mwono Farantsa. Ntsi ya shikafiri, bo mufti, ntsi ya shikafiri. François Fillon nge dahu. Jérôme Cahuzac nge dahu. Claudien nge dahu. Balkany nge dahu. Penelope, wontsi piya. Wao magobani. Wao magobani ya Ulaya. Nyinyi kapvatsi, ngamdjo kutsaha ma marentsi, mwende bwana Abdallah ngamumfunge bure. Wandru mdjenda mwende mwamfunge. E utsina hindru, utsogo. Shema, nyinyi, eze miliari mzirengao nele bange, neze dhahabu ya wandru, izo piya, izo kamna undja pviri izo, izo ngarizidjuwao. Izo kamna undjia, izo tsi zanyu izo. Ngamdjo ndo fuka hina mndru opposition. Halafu ndo, on a bien amélioré, mndru ulivo kata dungo rongoa shizungu no ambe. Awa ke mndru yamwambiye ukana mndru kadota, bo, mndru ule shambwani. Namkeradhi. Watsise dzaha harumwa entsi yo mdjuhe tsena mwende watsise madzaha harumwa entsi. Mdrita shiyengoni hondani, mdrita shiyengoni pvondze. Kamna udjo urita shiyengoni hondani, pvanu kamdjuwa zadjiri. Pvanu hende hari pveha, ukana haina djo kandza zifanywa ngedjo fanyishiwa, no riende rarende he Mayahudi. Ngondo yatsahe relation ndasi ne e Mayahudi, e madhwalimu Mayahudi. Wo mwengoni mwa mkaswa wadjiri wa Komori. Pvanu pvaka rondo rarendwa madjifu. Na wo wandru pvoko haina mwanadamu Isilamu. Haina mwanadamu Isilamu ngwalaani. Ntsi yahatru ya kamili, zitrendwa hama nda zinu, wandru wado tsindzwe namna inu. Iko wandru warenda zitrendwa hama nda zinu, hata pvasa kapvatsi mamahakama, kapvatsi marongo itsoka yontsi. Harumwa ntsi ya kiisilamu, wandru wapvulwe zitswa, kapvatsi pvanyishiha hata mbarongo. E mwananyasi, Elarifu haulwawa, ngaritsungo umdjiliya riyali. Waka wandru wa Ikoni, wende Arabie Saoudite, hata wende wamtunde wamwone, wa wandru wa Azali, kwatsato pvira watunda wamwona Elarifu. Wandru wa Ikoni, wende Arabie Saoudite, waloda wona Azali, kapvatsi yatswenda hata yaona Elarifu yadjuwa mbarongo. Leo o wandru wa Azali wende warengao. Wandru tsena wawarumiye, wende wambe ukana Elarifu ça va zeno ngizo djau, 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 djau. Hamba signature iyo. 30 secondes msinye. Ya ukana na mbuliye mndru wo ya déplacer pvo. Kamtso shindo mwangaliya. Ngammonao wanadamu wayi. Ngammonao madhwalimu. Ngammonao mafudjari. Ezo mndru kutsuka usamba. Ngapvo mndru yandzo yandjiye pvanu ya demande yandzo yandjiye yambe habari. Basi, ikandza rimwambiyeni. Ompira hari nguwo sanda za Komori. Sudjuwa yo sanga pvi hunu. Enga ridjoka hamba dje sisi. Motro dja Elarifu. O wandru wado daona Azali piya na sungwa sungwa ufete Azali, wada onana na Azali. Sha mba signature basi, waribuliye Elarifu ya déplacer. Na mtsimangaliya pvasa, na mndereye. Na mndereye na mumbuliye ya rohe, ba ngaridjo urengeza dunga yapvo, sisi wa Komori, walona irumbi. Si maisilamu ngaridjo urenge dhwamana ya dunga yapvo. E billet ngiyo. E mapesa uba Elarifu ngaridjo uyahundra, na mtsifanya karongo, na mumwambiye ya déplacer basi ya deza, ya rohe ngaridjo ndara mrenge. Yo ndrongo nyangu namwambiyani. Ngaridjo mbe haina mahala ridjo kandza rimbe hapvasa. Haro mpira nguwo 17 heures za hunu. Ngaridjo mdéplacer mwananyasi. Ntsende mdola mayele na ombele Azali dua bo Ikoni. Daino wandru wamzingiza. Ikaya wahara utamba signature e mwana hatru wamrahitswa. Mtso mdatsi hoba hata Arabie Saoudite wamba karitsumwe ntsi za ndrongo. Halafu ngambira wabavuni mwende mwafanye complot hapvasa. Mwende mwadolipva wandru wa karibu naye wambe ukana e mndru wo ingedjo lazimu djau. Izo ndizo mfanya wapvasa. Epvanu binadamu wonda pvanu. Epvanu imamu mndru ngo mbala ya dje misirini nda pvanu. Eza ndrongo rizamba zinu kapvo mndru ulona akili Komori wamba okezi wa waswili ya ukana, owenye Elarifu, ngwandzo Elarifu, warenge dhwamana. Nous voulons que notre fils, ngarandzo mwana hatru basi. Na mumledjeze. Na mribuliye mwana hatru ya djeza. Nyi wandru mlo Arabie Saoudite, nyi wandru mlo ambassade. Wallahi. Eka mtsodjo djitswa, au ka Mnyezi Mungu ngudjuwe ya ukana, Ngamsaidiao le dhwalimu ilo mbloke mwanashe watru iyo. Na mwandzieze barua wambe kana ona na mari. Karitaabihao. Sha pvo nganyi nda nyina Azali, mubloke la Arifu iko nyi wandru mlo Arabie Saoudite. Na mwandzieze barua na mwambie Azali ya ukana, pvanu ngaridhulumiwa, pvanu ngarono haya, pvanu ngaritsungo wana mawide mwana hatru. Enge wide mwana hatru kasina problème. Ngapvo wandru walo Dar es Salaam, ngapvo wandru walo Arabie Saoudite, Dubai na iho, ngwapviro nde wangali wa Tanzania watsushinda. Ngeze pvali mahatsi wo ihunu, no wamba kapvatsi unono. Hata we yarongowa. Halafu ngamwende mwarenge wananya na wandru wadjiwa watso ukoza. Watso ulalo pvahanu. Watso iho Arabie Saoudite. Wadjiwa wamba ukana zeno kosa, hapva zeno koja, uja, zeno koja. Ila ila mwadofanya. Mwamba mdru atsi yonese foto la El Arifu mwana hatru mtsimposheo. Na mtsifanye djau. Ngene nde ba pvo no ngodo mbio, ngotsuka urema tsi lelo. El Arifu we koni, ola remwe bali. Yende utsuka ureno fu lelo, e match ya Komori daye na Maroko. Hapvono ngasina maha miraru, zila ndrabo yakaziwa, wala daye da djibere yakaufanya sinema. Sha katsi mwade, El Arifu Isala wa iho, nge, ngotsuka urema tsi nge Kameruni lelo. Kamtsuona haya. Mabani yangu aremwa koti, mabani yangu aro mpira, mabani yangu afanyo hazi, mwende mwa uwe motro ola, mwende mwa mfunge Arabie Saoudite, mtu mbadile namna ila pvala. Pvanu usilamu ngwenda pvapvi pvanu, mdru ngwenda mwarenga ele kafiri linu mwadjani ndo mwamba mtso uswalisi yapvo, bawo isilamu. Isilamu ndo, usilamu ndo. Isilamu ndo. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ehamu ikayao, haina mdru ulo harumwa sirikali ya Azali. Usaidiyo Azali. Yadjodjuwa urongoza Azali. Yatswamba, bo rai, bo kolone, bo ima. Haina mwandzo mwambe. Na mumpare na mdru kandza wambe kana, mdru ola kairiri mtowe ula. Kapvatsi mdru harumwa zingi za Azali nyontsi piya, ma conseillers, ma députés, ma délégués, ma ministres, ma gouverneurs, nyontsi piya. Kapvatsi mdru shindo hambiya Azali ya ukana, na ridéplacer motro ola hula. Neke na iza djiri Hamada Gazo, omdru wa jahannama urilindao, ratswenda rauwa mdru bure, ranika wandru mizinga wandru wafuma wandru bure, wandru wandru zireo. Sha ritsuridi lendje za wasaya, bo Azali. Sha pvo kweli ngapvo wababa harumwa emidji yahatru. Wakubaliyo ya ukana hakika. Oyi nde raisi, emotro ola rimdemande ni signature basi. On s'en occupe pour le reste. Kapvatsi. Non, non, kwatsu muli. Halafu lelo ngamwendo mwani ulide mwanama. Tele Azali, ba ushababi, la jeunesse nationale. Ne mwananyu wa ulwa hafu kutsina haja naye. Sha wewe ngwandzo djeni humilier le koti, awandru wendao mbio, watsona haja no msomo, wakomori wangamia, watsona haja no unono, wakomori wangamia, watsona haja wakomori, watsonda madjiwa hanwa, watsonda, ngapvo djeto hata, ngapvo djeto hata, ngaritabiya hunu, ngaritabiya hunu. Emana ndo twamba izo, ndo ukana kapvatsi madji. Ndo ukana kapvatsi mwenje. Ko mwenje nguwo mwema, basi apvo pvoka ventilateur, pvoka climatiseur. D'accord? Apvo wakati iyo wandru kwana uona, eze frigo ngapvo, jus ngapvo, la glace ngapvo, sorbet ngapvo, izo piya. Iyo ke biya na mdru ya ilewe ya ukana. Enge ngapvo madji, enge ngapvo mwenje Komori, enamna lazimu. Yapvo, kapvatsi wandru wadjola mangapvo djoto. Pvanu ndalo barazani piya. Ritsauwa dje rifehe madundi, no ritsilalo modani. Ridjo tsuni hiyo mwili. Parce que kapvatsi ventilateur, kapvatsi climatiseur, izo zo udja ha mwenje. Izo zo udja ha mwenje. Eke madji ngayo mema, tsi nde madji ya zisimani. Yapvo, ele buhuo ngelipvunguzao, ne pali na izo haukana. E madji ya hezi nyambamba, zi nyambamba nde ziye uhao zende zorende hema, ila izo zontsi piya. Enge madji mrengeza, haina wandru kwaona accès ya madji ya robinet libaya, kapvatsi za zisima za nkudi na madji haya. Yapvo wakati wangu kwa ishiyo ki wanadamu. Izo kazitsi, kamtsina haja nizo. Sha ngamwandzo, ina mdja piya, lelele, veri, itoze ka veri, leleta. Eni itoze ka veri, leleta. Amwende mazitahe ka zitawa. Sha zinde za muhimu, zinde za muhimu. Mdru djoka Farantsa hazi Komori tso bini kutsono mwili umenye, la djoto. Katsunda madji ya ela. Hano madji ya usahara mwani wale katso, zila zinyambamba. Wala djau, wala djau, wala djau. Zabari kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, enamna ya suffisant. Wangamize madji factory, ondo ntsoba mwenje pvala. Tso, tso, zaba, zaba. Apvo factory nge isao. Eba ndapvo naona hindri, eba ndapvo naona uni hindri. Eba ndapvo naona uni hindri. Halafu ngono wandru wadjibiya zao. Non, non, on a beaucoup investi. Bah oui, oui, on a beaucoup investi parce que on a fait des, ah ouais, ah, ah, ah. Parce que dans ce domaine, on accompagne la jeunesse, ah, ah. Waccompagne jeunesse nda ibi wa Azali. Jeunesse nda ibi wa accompagne. Des jeunes soient licenciés, wamba, un jeune, un emploi. Jeunesse nda ibi wa accompagne. Wala watoto walo Farantsa, mdru wa ulipvo. Wala watoto walo Farantsa, wala walo harumwa ze ntsi izo, ndo wenda wa kuda accompagne hindru Komori. Komori wakondo warumpira ngwatsuko utsindzana na uulana. Ile ndo ngombe djinu ngela boda, bwana ngele djuwa kandu wa, no wandu wadjuwa uka ngela boda. Oyi ngudjuwa ukana yengwa boda. Tena tsifanya dja, tsifanya dja, ufanya shonga hindri. Eka tsi utrankodo na umenyezi swala za djumwa. Na ubuliya liwatwi, na ubuliya ulevi, na ubuliya na uhibada one groupe waho. Zo ndizo ngozifanya pvo ntsi dju ya Azali. Arrête de dire des conneries à chaque fois. Emana wa Komori wasohula, mndru atsushindo fanya ese juri ya yetimizi hindri. Tsi nde shonga uka ngwapvao. Eze tabu waziona wode mani, Azali. Ngamwandzo pvake mba notable, mba notable. Ngamwandzo mba notable kwezi. Ngamwandzo mba iza ma notable ba inge wararu wadjuhe wende wambiye Azali ukana, eba le mwana wala nde namna ila tandi ya Arabie Saoudite. Ngamwandzo pvabuhe mba iza ma député, wende wambe, pvanu mwana wala dje wa hatru mwana tsi wa mdzima. Ngamwandzo pvabuhe mba iza ma ministre ze ndzamba roho. Ngamwandzo pvabuhe mba iza wanadamu walona mba irumbi ntiti. Walona mba cellule ya mba ubinadamu. Wende wambe namtowe motro ola hula mwere wenyiye. Ba ngapvo wandru walo prêt wamtraité. Ngapvo wandru walo prêt wamsauvé. Ngapvo wandru walo wahozwa uniye. Namrinike ebe mapesa, rinikiwayo ngayo pvanu, ngaridjo mwangaliye zadunga. Ngapvo wandru wadjitowa fidiya, wasauvé motro ola. Namrinike motro ola, ba rinikwa mapesa tsanu, ngaridjo mwangaliye zadunga pvanu, ngasina mapesa tsanu. Namrinike yo. Namrinike ere ndera mwangaliye. Weza bari mabloqué mana ya, madjoka katswangaliwe. Epvanu wa Ikoni ngamlinda hwidzi. Ewa Ikoni mwenda mwarenga usiku wa jihadi ya djambe, mwadja mwa communiqué drapeau, emana mtsola matsa emana nyanyi hindri. Namdambi. Mwananyasi mwende mmuwa. Kilaba. Mwende mumlatsa. Ngarandzo mwananyasi yariredjeyi. Djeni mwangaliye ba Arabie Saoudite kwadja mrenouvelé ya. Ngamwendo mwarenge mwanashe wahe. Utso udjuwa kandapvi. Mdje mumlipve. Yado ambe zeno ngizo ndjema. Ne mwinyi waye ulo mwade hamba tsilemewa na mewa ngamtambiho. Ngamina maha miraru. Ngamsouffre na mhozwa nini. Iyo nde mbano ngo yamtsahani basi. Iyo nde mbano ngo yamtsahani basi. Wamelewao? Izo ngezilazimu iyo o wandru waelewe. Iyo ngelazimu iyo o wandru waelewe, bo watukufu. Haizo watukufu. Namkeradhi, pvake wandru wambiya Azali ya uka pvanu huwa mndru, hafu, huwa wandru wafu, ngapvo wawarenda zira wende uwalatsa pvahanu. Kutowe motro ola pvala, pvo wenyiye wamba ngwadjo mwangaliya. Ba hata mndru wono haya ukaida dore makotsi na uweza, na pvo ebana warao mpira. Warendwa zire we bure, wende wangamia, wende walatswa pvahanu. إنما المؤمنون إخوة, ema Isilamu wao wananya. Karina kutso ridera do heza na indini. Ngamwamba utsidjo enda na do na basket, otra basket, apvo mtsudjo do shila madakaso. Ayapvo, amtsudjo do shila madakaso, izo ida yarendwa. Karina udjuwa warendera do ne makotsi. Mafudjari wekaya wariulile mwana hatru. Ngasina muda ngaritsuko tsamba ndrongo ndzima basi. Namrinikeye. Basi, namtsorinike mwana hatru basi, yo ne mbano ngo rimmeya oni kwezi. Namkeradhi mwana hatru yadje. Iyo ndrongo ilo nyangu. Yo tsi ndrongo ndziro hata, bo watukufu. Tsoyi. Amadakazo tsoyi pvanu. Nde yalala pvo udjuka udjuha. Wa madakazo wo yalala udjuka udjuha. Rahmatullahi alayhi. Warangamizi woyi. Warenge wasa wende wamlatsa. Namumone ndo Hamada Gazo, wo yalala. Nde yalala udjuka udjuha wo mudu. Rahmatullahi alayhi. Ngamwonao watukufu hao. Wananya Hamada Gazo wanu waka pvanu. Yapvo kweli wasubuti wade warenge Fatihu. Wadja naye ho terrain. Wadje wakentsi wade wareme Fatihu koti. Na wele yadja ya Hamada Gazo wa Ikoni. Msubuti. E urumwa entsi iyo, eka nganyi Komori kamtsudjuwa, e urumwa entsi iyo, wa Azali na Fatihu na Idarusi na Abari. Wao ndo walo ne ntsi iyo wairumao. Nge no wana wa Swefu. Kamali Swefu na Aminu Swefu, bainga afanya matrawa. Wa Ikoni kweli, mkada nye mwananyanyi woyi, mbaba Fatihu, naye, wapvuwa jeshi wadja wamrani hitswa. Mwananyanyi woyi haremwa bali hafu. Msubuti kapvadja fanya mahakama. Ngamsubuti yo mwende mwarenge e mwana wo waye. Ndje mdo mreme ya koti ho terrain iyo. Izo kazi mwenesani, ya ukana, pvanu, kamtsudjuwa rambe kasi wandru wendji. Yapvo unanya goda babi yapvo. Halafu djana djabi kana, "Salam alaikum, mes frères et sœurs. Je vous aime par la grâce d'Allah." Par la grâce d'Allah, ida hivi. Grâce d'Allah, ida hivi, mtsuka djambe ngwandzo wananyi. Zo ndizo rakandza rimwambiyeni. Ya uka kapvatsi dja djara, na mdjelele udjeri ke indini ndzima piya. Ewe, wandru waulawa, wandru wadhulumiwa, wandru watola, ewe, za bari utsodja ratsanganya tsena rawanili ya faini, rawanili Hamada Gazo, rawanili adja. Sha ngandzi djeni yali, bari yuhandza mpira ndjeni ya medja. Nigureme koti. Udamba, ili ya absente piya. Mrati djamela dje politique na mpira. Sha Azali nge na droit ya, bala Azali kopasha ula za bari nge politique keti na mpira. Ula kanda sa ndi. Uko eti joueur wa mpira. Nge bala msirini za bara dungu amana mdje mavoti na mfanye dja. Kamtsona kana kenga mdungu wao nge bidi mdo fikiri zo mabao. Kenga mdungu wao na mdo djuwa kana pvanu. Ngapvo wandru walo na akili rahananyi, ngapvo wandru wasoma rahananyi, ngapvo wandru walo na maha mindji rahananyi. Wakati ni mkudjo djimaîtrise. Yuke djaka ndrongo indji. Tsukandza rimbushiriyeni Jumua Mubarak. Mwenyezi Mungu yarinikeze kheri kamwe wapvendze. Yatowe zembi zilo motsi dju, yaritole madhwalimu wanu tsi hale. Ndizo effectivement djana rifanye libudjiliu. Ni calme e mwanashe wangu. Bayo nistehi. Sha djana tsiwono amala wate fidjo. Hawa ika ulazimu dans tous les cas, quelle que soit la situation, yadjimete place yahangu, e mwanashe wangu Twiramu. Ndapvo emana nirongowa we namna inu, ndapvo na bayo nistehi. Ndapvo na bayo nistehi, sha nge ika nistehi, yawo indo fanya ni bala basa djona. Pvale mana nakautsa samaha, umnike stehi yahe, we yanike confiance, yanambiya. Sha ze ndrongo pvo zakanda zende ha udziro. Ne mwana ama Ahmed Kiko. Tsiwashukuriya, tsiwapvishela marahaba. Waonese za kweli. Aye, ke waonesa ndrabo izo zahawo. Sha pvala wakati wa isa wale Amini. Emnabo umbeni wola yatshafuka enda yakaumbe namna ile, wakadambi habo, hasa. Epvala uripara uruzi, isa ruhambiya, halafu ngodo wambe zindrwadji. Sha mtsirudi mdo mwambe kana monsieur le mtukufu, mtukufu, ndo mtukufu. Emtsotso na mndru haina mndru ulo pvontsi tsuba na makeresi, pvadzi tsu samu warende ha maleleve, wandru washo wa mtawa, wa mzaya, wale mwanaye, wananya, wandru piya, wa mba wandru. Wana ke ola, wa djirisi, wandru wadjo madjirisi. Halafu lelo mdjo mkufure djau, na mwende mwa mrongozi. Ba wida tsongeze kauli ya iwaswili pvanu, au kam mwamba ukatsi ndani. Mnambiye mndru, au kamdjuwe mndru. Sigarde, sha emnabuzi wengu wa bujao, na mwambe kana, rati wasani. Ramba sila dango, wanu kotsongeza, wanu kotsongeza, kotsila ngena mabebo. Parce que mdja mtsongeza fahari, handjia dans la merde. O wandru wa Azali, no wandru wo meki. Abuge abu yende na kansana be kana, wanu kongo bado ngoshangaziwa, wanu Facebook yinu, idoda be utuka fikiri kana mimi mtshangaziwa. Zo sa zibiri mi. Mimi Fakharuddin Sayyid Abdul Shahidi, uwo mndru andzo alatse wakati. Kwambiya nambiya kana, wallahi, ntso terroriser wani mndru yo andzi ya commentaire pvanu, ntso djihundra. Amba tsi estomac ika hundrwa ntsaka udjua hata ula ula amba hindru, dja untsudjua hata ngamwambodje. Randzi pvapvo ndjia, pvanu kumsiru tsalinwa. Halafu ngwadjo ndjia pvanu wadola pviza pvatsina udjua, na Mwenyezi Mungu amba, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها أولئك كالأنعام, wao hama wana zinyama, بل هم أضل. Apvo ngo hama wana zinyama. Apvo ngo hama wana zinyama. Izo ndizo rakandza rimwambieni, watukufu. Ezi Mungu ngudjo rinike kheri, yaritole mafudjari wanu, eka Mungu apvendze, riundrane na uzade wa uka wangamifu wanu, Mwenyezi Mungu awarihule nasi, yasove mwanashe watru El Arif. Yapvo wandru wadjize roho, haina adhulumiwa Mungu naredjeze haki. Ngamfikirio uka zindrongo ndjema uka pvanu basi, basi. Basi, basi, omeki wahile dhahabu ya wandru. Basi, basi, kwatsu ilipva, basi, wadiwaze dhahabu ya wandru, omeki wayirenga, basi, bo Wakomori, ha? Wayinyore basi dhahabu ya wandru, bo Wakomori. Zinu kamwambao emani ya zinu zadjiri, ndapvo ritsona mahakama. Zinu emana zidjiriyo ndapvo ritsona mahakama. Sha mndru kadjadjo andziha baruwa hama nda inu, yatse signature. Emahala nandzihe rudji pvanu, ya ukana ngaridjo mrandeniyo. Au plus tard le 31 août 2021. Halafu lelo, ngaridjo ka darasa he février 2022, ikeke djalipvwa, mndru ambe ukana pvanu nganyina ntsi nganyina mahakama. Kamsona kauonde wana ukana wo ulaba. Edhahabu inu ihiwa basi wa eze tampo zinu pia. Wandru kwatsu iste itampo. Halafu ngamdjo kamba ukana, wandru wadopva wandru, edambe wonda eba ngudjo ziya kana udo vumwe dhahabu yahatru. Du! Are dambe wonda eba kana udo vumwe dhahabu wa. Parce que vous me connaissez mal. Zinu, zinu. Ebana ngamwona wazandziwa pvanu. Ebana ngekasina mahakama wandru warenga zinu. Pvanu ngamwona liste ya zindru zahibwa. Ngamwona liste ya dhahabu ne zindru zinu. Zaremwe tampo. Ngamwona. Hata pvasa kwatsutso paro wenye dhahabu inu wawambia ndrongo bo Wakomori. Hata pvasa. Etaka zinu pia zarengwa basi. Emzade weyi basi. Ngudharau hauka. Ngenezi. Apvasa. Ngenezi. Katsutso mapesa. Asi shaka pvatsi ndrongoo zola. Basi. Owenye dhahabu wadaza kwatsudjuwa ngwafanya udji. Wakomori. Halafu wandru walipve emba ya Mbeni. Avec le respect, parce que mengoni mwe midji niko uyandza, niko istehi Mbeni. Ula warisomesa ndrongoo zindji. Wallahi, omdji wa Mbeni, Mwenyezi Mungu na utukuze, ya uhifadhi. Dje midji yahe Komori, sha ila mengoni mwe midji, Mbeni, Mfuni, raka usome dini. Sha leo ngwaona mna, kuzi lazimu watsa mna mkaba wa mti. Yatsidjo djakoze nkodo ya pvanu na pvahanu. Na wake wandru wali wamrongozi. Au wandru wamfunge. Baga wakati pvoko ngudjo roha kana uredjeyi. Awakati adjo roha atsudjo redjeyi, kabla ingu isu, kabla ingu undro masi. Ila nde adjali yahe. Eda lapviza, eda Arifu, eda lapviza Shafi, haina mndru basi. Ngutsodjia basi atsodo mlapviza sha. Mndru tsi mndru. Aka kataka udju. Pvo nge yapvo, namkeradhi, nyi wandru mlo karibu na Azali, namwambia Azali, ya uzani ela Arifu, ba ila roho. Kale luhamba ihandze jeunesse, ela Arifu ola mna idjana. Kairi ya msikiniye, izo ndizo rakandza rimwambieni bo watukufu. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونعم.